Mata upu se furufitu, o le fasi o tio e ifo ia tua ese. Awai te faitaulanga ia Yehova lo watua i se povi po se mamoe wa ia i se mea e pōna. Po se tasi mea leanga, awa o le mele inosia Yehova lo watua. Awhai wa iloa o ia te oe, i se tasi o au ai wa fo ina mai e Yehova lo watua ia te oe. O se tane po se fafine, wana whaia se mea leanga i lumo Yehova lo watua, e soli aila na Feagaiga. Po walua ia ma au na ia tua ese, ma ifo iai. O le la, po le masina, po se tasi au o le langu, ua ou le poloa i hantu ai. O na tau ma iai le ia te oe, ma e whaalongo ai. Ma e matu asu e hantu ai, whauta foi. Ua moni ua mautinoa le mea, ua whaia lava le nā mea inosie i Israel. Ona e ave ina atu lea i au whaitotoa o lea tane po o lea whawhine. Wana whaia le nā mea leanga, ma ia e whetongi maa o lea tane po o lea whawhine, i oti. O maua e moli mau e toa lua, po o moli mau e toa tolu. O lea ua tatau iei le oti a whasi o ti ai o ia. O le mau a le moli mau e toa tasi, a ua le whasi o ti ai o ia. Ia mua no o limo e moli mau i ante i e whasi o ti ai. Ai muli ane o limo le nuu umalava. Ona e tu ese inai lea o le leanga ia te oe. A fai fo i e whaingata ia te oe se me whaamasino ai i le toto ma le toto. O le mea e whaamasino ina ma le mea e whaamasino ina. O le tā ma le tā. O mea e whewhina wa iai i au ai. Ona e tu lai lea. Ma e alua e le mea filifilia i o whalo wa tua mona. E te alu fo i Faitauina o Salevi. Ma le whaamasino i ai i ona pō. E te whesili fo i ai. Ona lātou whailoa mai le ia te oe le tonu o le mea whaamasino ina. Ona e whaia lea o le mea pei ona lātou whailoa mai ia te oe lea mea filifilia i ova. Ia e ana fo i e whaia tu sama mea umalava lātou te awa o mai ai ia te oe. E tu sama le tu la fono la tu te awa o mai ai ia te oe. E tu sa foi ma le whaamasino ngā la tu te whai mai ai ia te oe. Ia e whaia lava. Awana e alu ese le upu la tu te whailo mai ai ia te oe. I le tu tau matau po le tu tau anga vale. O le tangata foi na te whaia se mea ma le whaamawulunga. Ma le lefia whaalongo i le Faitaulanga. E tu i lea mea au na ia Yehova lo watua po le whaamasino. I oti lava lea tangata. Ona e tu ese ina i lea o le leanga ia Israelu. Ona whaalongo i lea o le nu umalava, ma matata uai. Ma lātou le toi whaamawalunga. Pe a o tu fo i le nu e fo ina mai a Yehova lo watua ia te oe. Ma e whai mou, ma e mauai, ma e whapeane. O te whaia se tupu mau, e peo nu umalava e vangavangai mai i ante au. Ia e matua tōwhia mo o e se tupu e filifilia Yehova lo watua. O so uso e te tōwhia e whai matupu i ante oe. E le mo whaiona e tōwhia mo o e se tangata ese e le o so uso ia. Ai awalava nei whaateleine ia solo whanua mona. Pe toi whaafo i atu le nui ai kupito. Ina ia whaateleina ia o solo whanua. Awa ua whetalai mai Yehova i ante au tau. Awa tau te toi fo i atu i le lavala. Awa fo ina i whaato teleine ia o awa mana. Na ililiu e se ina ailo na loto. Awa fo ina i whaateleina na wae ia o a rio ma auro mo ia. Awa fo ina nofo o ia. Ile nofo a li olo na malo. Na te tusia mana se tusi o le nei tu la fono. I se tusi ai le nā tusi o iluma o le au Faitaulanga o Salevi. Ia iai fo i lea ia te ia. Nā te whaitauai fo i aso umalava o lona o langa. Ina ia o ina ai o ia matau ia Yehova lo nātua. Ma ia tausi upu umalava le nei tu la fono ma nei sauninga. Nā te whaia. Ina nei whaamawalunga ina lo na loto i o na uso. Ina nei te ese foi i le polo inga. I le tūtau matau po le tūtau wanga vale.
ina ia tulu ia i o nā so ilo na malo. O ia, ma o nā talii, ia Israelu.